Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn konble nou de so faver, li finn akord nou Lislam, li finn swazir nou pou et parmi bann ki ena iman, e li met a nou dispozision tou bann fasilite, tou bann faver de so par, san okenn obligasion lor li. Se pirman par so faver, so pitie ki li ena lor nou. Bann fasilite pou fasilit nou, pou ki nou zwir lor so later so satisfaksion, nou zwir lor so later enn lavi armoniez, lwin de bann difikilte, kalamite, Allah so koler, e mem apre nou lamor, Allah li fasilit nou semin atraver so bann faver, afin ki mem dan lavi apre lamor, nou pa al regrete, nou pa al parmi bann ki sagrin, ki regrete e ki al soufer, ki li swa dan kabar, ki li swa apre lamor, vedir apre tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, vedir dan lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann faver, ena bann gran evennman, bann gran lokazion ki li akord bann krwayan, li akord bann moumin, bann ki ena iman an li. Bann frer e bann ser, Ramadan, li devan laport. Ramadan, pa res nanye. Alor, nou anvi fer enn refleksion a enn lavey di mwa de Ramadan. Pou kisannla Ramadan li enn mwa espesial? Pou kisannla Ramadan li pou enn mwa espesial? Ki sa dimoun ki vreman dan so konsiderasion, Ramadan enn mwa espesial? Ena dimoun, zis lor so lalang, ena Ramadan. Ena dimoun, zis lor so lalang, Ramadan, Ramadan pe vini, Ramadan. Me pena nanye ki profite, oubien dan so leker pena okenn konsiderasion espesial konsernan sa mwa. Ki sa dimoun ki veridik, kan nou tann li pe koz Ramadan, pe prepar pou Ramadan, li pe fer provizion pou Ramadan, se selwi ki li pe prepar li pou li esey napa rat, napa perdi enn sel sawab dan sa gran mwa la. Pou sa kalite dimoun la, li veridik dan dir Ramadan enn lokazion espesial pou mwa. Enn parmi bann fason ki nou kapav kone, bann frer e bann ser, eski vreman nou pe donn konsiderasion seki Allah Rabbul Alamin depi setiem lesiel e dan so Koran, ki kontenir so parol, atraver parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le dernie mesaze ki Allah finn anvoye pou limanite, eski nou vreman pe donn linportans e nou vreman pe prepar pou nou profite avek sa lokazion espesial ki apel Ramadan, oubien non? Kouma nou pou kone? Se nou get nou konportman. Toultan nou dir, aret gagn traka dimoun, gagn to prop traka, aret vey dimoun, vey tomem inpe. Gagn to prop traka, get tomem avan. To ena pou mor. Dimoun pou sarye twa, me dimoun pa pou rant dan to kabann. Bann dimoun ki to gagn zot traka la, gramatin tanto to koz zot koze la, zot pa pou rant dan to kabann dan to plas. Zot pou sarye twa, pou al met twa dan to kabann. Pa bliye sa verite la. Ramadan pe vini, قوا أنفسكم. Get pou twa, ki to pe pans pou fer? Ki to pe prepare pou Ramadan? Ki to konsiderasion konsernan Ramadan? Kouma to pe montre Ramadan enn mwa espesial pou twa? Alor, get nou prop konportman sakenn. Koumansan par mwa, mo get mo konportman. Mo get mo preparasion ki mo pe fer. Mo get mo leta despri avek lekel mo pe prepar mwa pou rant dan Ramadan. Si mo trouve ki mo enn dimoun, mo pe ker, mo pe gagn traka, mo pe fer tou preparasion neseser pou mo napa rat enn sel bon aksion, enn sel lokazion pou fer sawab dan sa gran mwa la, alhamdulillah, enn bon sign sa. Alhamdulillah, enn bon sign, selwi ki pe apros Ramadan avek sa leta despri la. Me si to trouv twa parmi bann dimoun, la, valer di zour, a se zour la, nou fini travers lamwatie Sha'ban, nou pa res nanye pou Ramadan, to lalang pe dir avek tou dimoun, Ramadan pa res nanye, Ramadan pe vini, Ramadan fini rantre. Si malgre sa, to ankor tranpe dan to linsousians, dan to ghaflat, dan to bann pese, dan to bann neglizans, to ankor enn dimoun ki ena haram dan to lavi, to ena gran pese dan to lavi, to pa ankor pans pou met enn pou met enn frin a to bann pese. To pa pe pans ditou mem. To pa pe fer okenn plan kouma pou profit avek Ramadan. Ki mo kapav fer pou profit momem avek Ramadan? Sa enn bien move sign. Sa enn bien move sign. Ki Allah protez nou. Ki Allah pa les nou vinn parmi sa kategori dimoun la. Bann frer e bann ser, prepar nou pou profit sak minit, sak segonn avek lemwa de Ramadan. Vedir pou gagn sawab. Prepar nou, parski Ramadan, enn parmi bann kiksoz ki Allah pe donn nou atraver Ramadan, se afin ki nou realiz, vedir, seki Allah finn dir, "ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره", celui qui fait, hein, du bien, dan pwa enn atom, li pou trouv li. Wallah, mo pe gagn traka mo bann bon aksion. Mo anvi trouv mo balans kote bon aksion lour opre de twa. "ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره", celui ki so balans kote dibien, kote lemal, pou pli lour, li pou trouv so bann move aksion, li pou trouv lekonsekans. Bann frer e bann ser, nou tou insan, nou ena boukou mankman, nou ena boukou febles, personn pa sape. Nou tou, nou afekte par linsousians, loubli, lapares, neglizans. Me Ramadan, se pa enn mwa pou les nou domine par sa bann maladi la. Ramadan pa enn mwa pou les nou domine par linsousians. Inn ariv ler la, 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 bizin sorti dan sa gaflat la, dan sa loubli, dan sa neglizans ki nou viv pandan 11 an, pandan 11 mwa, pandan 10 mwa. La, a se zour, inn ariv ler pou nou kas nou somey. Pou nou kas nou somey. Revey nou. Ramadan pe vini. Met enn frin a bann pese. Inn ariv ler la, la, bizin fer tawba. Bizin demann Allah pardon. Demann Allah pirifie nou. Ramadan pe vini. Kouma enn dimoun pa konpran Islam? Li pe atann, gagn nouvel. Gagn nouvel, inn anonse lalinn inn paret, pa'nn paret. Fodre kouma li gagn nouvel lalinn inn paret, lerla li rant dan saldebin. Lerla li pou pran bin, Ramadan inn vini, li pou lav so lekor, li pou met enn zoli linz. Me sa leker la, to pa bizin lav li? Avan rant dan Ramadan, to rant avek leker malprop, leker karyate avek maladi. Leker pli bizin lave avan Ramadan vini ki lekor. Si to lav zis to lekor, me to leker ankor ranpli avek to bann maladi, to enn dimoun ki pa konn valer Ramadan. Kouma eski to enn dimoun ki pe al rod manze, to pran enn lasiet sal pou al rod manze? Ramadan pe vini pou ranpli leker avek takwa. Lav sa resipian ki apel leker la, parski takwa so plas se leker. Lav sa resipian ki apel leker la, afin ki sa leker la li prop, li pir, pou ki Allah li dekol takwa dan sa leker la. Bann frer e bann ser, kifer nou an bezwin de thawab, napa montre nou kom bann arogan anver Allah. Kan enn dimoun to trouv li an bezwin, twa to pe fer enn pa, to pe fer de pa, to pe tir to kas dan to pos, to pe fer enn zefor, to al aste kelke provizion, ou dan difikilte, mo pe trouve ou dan difikilte, to vini, to vinn donn li. Li montre li arogan anver twa. Kisannla dir ou mo dan pin, kisannla dir ou mo bizin ou provizion? Kouma to santi twa? Pa fer sa avek Allah, si li pa fezab avek insan. Si li pa fezab avek insan, pa fer sa avek to Kreater. So konsekans li grav sa. Larogans anver Allah. Nou tou nou bann foukara, nou bann pov dan seki Allah pe done atraver Ramadan. Pena personn parmi nou ki espesial, ki pa bizin Ramadan. Li ena tro boukou, li ena lavans, pena personn parmi nou. Pie kouma to pie, pratikan kouma to pratikan, serye kouma to serye, to ankor pov. أنتم الفقراء إلى الله. To ankor pov anver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa mwa la pe vini pou nou konble nou povrete. Nou konble nou povrete anver Allah an seki konsern bon aksion, thawab, takwa, lemwa de Ramadan. Allah pe donn nou bann ki mizer, bann ki pov. Gete, eski to pou dan kan bann arogan? Eski to pou dan kan bann ki pa'nn konn valer faver Allah, pitie Allah? Oubien to pou dan kan bann ki pou montre Allah, mo extrememan an bezwin de seki ou pe donn mwa, o Allah, mo parmi, mo pe prepar mwa pou pran, pou pran seki ou pe done atraver lemwa de Ramadan. Bann frer e bann ser, kouma nou kapav pa an bezwin d'Allah so bann faver, d'Allah so bann rekonpans, rekonpans de bann bon aksion? Nou pa pe rekonet ki kantite nou bann zour li tigit, e ki kantite pli boukou nou bann zour inn gaspiye dan dezobeisans Allah, initilman. Nou ena boukou retar. Se kan nou pou al lir nou liv kot Allah lao, kan Allah pou met liv la devan nou, li pou dir, "Iqra kitabak, lir to liv, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Li sifi pou twa azordi, sa liv la, kom enn regleman de kont. Se pa ler la ki nou pou al realize. Non, bann frer e bann ser, nou an gran bezwin de faver Allah, Ramadan. Sa faver Allah la, avek tou seki li kontenir kom bann baraka, vedir kom benediksion e kom lokazion pou rapros nou avek Allah, pou fer bon aksion, bann frer e bann ser. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou esey. Se enn lansegnman Diprofet sa. Pa zis dan Ramadan ki li ti bizin koumsa, me malerezman, si nou pa pe fer li andeor Ramadan, me nou pena ledrwa moral pou pa fer li dan Ramadan sirtou. Nou ti bizin toutlong lane, nou ti bizin bann dimoun koumsa. Se lansegnman nou din sa. Ki ete Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn pou esey napa perdi okenn thawab, napa les okenn lokazion ki to gagne pou fer bon aksion ale. Napa les okenn lokazion ki to gagne pou gagn thawab atraver to bann bon aksion. Napa rat bann lokazion la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a." Napa souzestim okenn bon aksion. Napa souzestim okenn bon aksion. "Walaw an talqa akhaka biwajhin talq." Mem ki, e ki kalite bon aksion ki to bizin pa souzestime. Mem ki kalite bon aksion ki to bizin konn so valer, pa les sa lokazion la ale. Mem si to ena pou zwenn to frer avek enn bon figir, zovial, fer li enn bon aksion sa, to pou trouv so valer, to pou trouv so merit, so rekonpans opre d'Allah. Hadith dan Sahih Muslim. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir an adresan a bann madam de sa ummat la, "Ya nisa al-muslimat, o bann madam mizilman, la tahqiranna jaratun li jaratiha walaw firsina shatin." O bann madam mizilman, ki enn vwazinn, li napa souzestim pou donn enn kado a so vwazinn, mem enn mouton so lapat ki pran longer so sabo selman. Vedir mem li enn kiksoz dan lizie li insinifian, me to lintansion avek ki to donn li, kom enn bon aksion pou gagn Allah, rekonpans avek Allah, pa souzestim sa aksion la. Hadith dan Bukhari. Bann frer e bann ser, lemwa de Ramadan, lemwa de rekonpans, lemwa de thawab, lemwa de bon aksion, lemwa de promosion pou bann krwayan, parski enn thawab, li kapav fer Allah res satisfe avek twa ziska lezour ki nou pou zwenn avek li. Enn bon aksion, enn thawab, li kapav fer nou zwir lasatisfaksion d'Allah ziska nou lamor. Ziska apre nou lamor, lezour ki nou pou debout dan so tribinal, Allah li kontan nou, Allah li satisfe avek nou. Kisannla parmi nou pa bizin sa? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir dan enn hadith dan Tirmizi, "Inna ahadakum la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi ma yadhunnu an tablugha ma balaghat, fayaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqah." Enn parmi zot arive koz enn parol ki kontenir leplezir d'Allah. Enn parmi zot arive koz enn parol ki kontenir leplezir d'Allah, san ki li panse ki li ti kapav atenn seki li atenn par sa ti parol la, par sa ti koze la, atraver lakel Allah finn ekrir pou li so satisfaksion ziska zour ki li pou zwenn li. Enn ti koze, enn ti parol. Mwa ki enn temwin. Dan 10 koze, ena nef ladan mo pe bizin per. Ena lamwatie ladan ghibat, ena lamwatie ladan mansonz, ena lamwatie ladan akizasion, ena lamwatie ladan pa la. Selwi ki enn bon aksion ki li koze pou le plezir d'Allah, sa enn bon koze la kapav fer li gagn Allah so satisfaksion ziska li zwenn Allah le zour di Qiyama. Hadith Tirmidhi. Enn thawab, enn rekonpans d'enn bon aksion, li kapav fer nou gagn le pardon d'Allah. Li kapav fer nou et pardone. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith dan Bukhari, "بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق." De dimoun ti pe marse lor semin, lor enn semin. E li finn trouv lor sa semin la. Enn dimoun ti pe marse lor enn semin, li finn trouv lor sa semin la enn brans pikan. Li finn trouv enn brans, ena pikan dan brans la. فأخره فشكر الله له فغفر له. Li finn avans sa brans la pou ki so frer pa gagn pike. Mwa ki gramatin tanto pe panse ki piez mo kapav li la. Kouma mo kapav piez li la, mo vwazin la? Kouma mo kapav piez mo frer la? Mo bofrer la, kouma mo kapav piez li la? Mo beser la, ki mo kapav fer pou piez li? Gramatin tanto, mo pe strese. Kouma pou fer ditor mo prosin? Enn bon aksion, lev enn brans pikan depi semin de to frer, depi semin de to prosin. Allah finn rekonesan anver li. E an sign de rekonesans, Allah pardonn li. Get bon aksion, get thawab enn bon aksion. Ki aksion sa? Pa'nn al dan jihad, pa'nn al liber Palestinn, nanye, enn brans. Enn brans ki ti pou fer ditor so frer. Zordi, kom li parmi nou, li leve aswar, li pran so sak salte, li zet li lor semin. Gete twa, ti pa, li pou sal partou, lisien pou fer dezord, get to problem twa. Apre, lor so lakaz, pa Palestinn. Pa Palestinn lor so lakaz. So vwazin pe soufer par so move konportman. Chers frères et chères sœurs, l'islam, c'est un din de compréhension. L'islam, c'est un din de bon comportement. L'islam, c'est un din de akhlaq. Enn konpetision pou gagn thawab avek Allah, sa Lislam. Sa se Lislam. Chers frères et chères sœurs, le Prophète sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith dan Bukhari, كان تاجر يداين الناس, ti ena enn komersan, li ti pe pret bann dimoun larzan. فإذا رأى معسرا, kan li trouv enn dimoun ki inn pran larzan prete avek li, li dan difikilte, قال لفتيانه, alor li ti pe dir avek so bann esklav, savedir li ti pe dir avek so bann travayer, avek so bann esklav, تجاوزوا عنه, les li, kit li trankil, pa al fatig li, pa al servi papie, pa rod lokazion an piblik, dan masjid, "Eh, to dwa mwa, rann mo kas, ki namaz to deklare?" Les li, akord li fasilite, li dan difikilte. Akord li fasilite. لعل الله أن يتجاوز عنا، فتجاوز الله عنه. Kifer li fer sa? Kifer li fer sa? Pa pou li met lor Facebook, entel, wa, li grasie tou dimoun ki dwa li. Non! Li fer sa avek lespwar, petet Allah, li, dan nou tour, Allah pou les pase. Nou pe les pase sa serviter feb la, li dan difikilte, dan mo tour, mo pe gard lespwar, Allah, li, li pou les pase. Alor, an verite, Allah subhanahu wa ta'ala finn pardonn li. Finn les pase so bann erer, finn pardonn li. Get bon aksion, get thawab. Kouma kapav liber nou depi nou bann fardo ki apel pese? Get enn bon aksion. Touzour se bann ti, ti bon aksion sa, ki dimoun pa apel sa jihad. Dimoun pa apel sa jihad. Bann ti, ti bon aksion, okontrer, zordi, ena tou pou dekouraz nou. Non, mwa, mo'nn arete mwa sa, non, fer gard dimoun kas, sa, mo'nn arete sa. Si dimoun, to'nn gagn zafer avek enn dimoun, de dimoun ki pa serye, ki malonet, pa vedir tou dimoun lor later la malonet. Pa priv twa de bon aksion, pa priv twa depi Allah subhanahu wa ta'ala so faver akoz bann move dimoun. Sa enn erer ki boukou dimoun fer. So misie enn move dimoun, ala li anlev, ala li anlev jilbab, parski so misie enn move dimoun. Pa priv twa depi Allah so rahma akoz to move misie. Pa priv twa, pa aret fer namaz parski mo madam la, sa enn move dimoun sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou lakonpreansion. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Bann frer e bann ser, enn bon aksion, enn thawab, lemwa de Ramadan pe vini. Se sa, se nou refleksion e nou priz de konsians. Prepar twa moralman, prepar twa fizikman, pou ki dan lemwa de Ramadan, nou pa les bann lokazion ale pou fer bon aksion. Profit Ramadan pou ratrap to bann retar. Profit Ramadan pou ki to kapav gagn Allah so pitie, Allah so pardon atraver bann bon aksion. Enn thawab li kapav sov nou depi dife lanfer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir dan Sahih Muslim, "من استطاع منكم أن يستتر من النار ولو بشق تمرة فليفعل." Selwi ki kapav sov so lapo kont dife lanfer par donn lamwatie tam, alor ki li fer li. Bann frer, bann ser, Ramadan se lokazion fer bon aksion, fer boukou donasion, an term manze, an term iftar, an term sadaqa. Okontrer, nou ankouraz bann dimoun, nou ankouraz bann dimoun, pa nek fer sadaqa, nek vinn zis koul dan bwat oubien antre, be, mo donn twa sa, get enn kou twa ki to pou fer, non. Omwin sa Ramadan la, donn twa lapenn. Fini rode aster la, enn fami, de fami, trwa fami, al dan zot lakaz pandan Ramadan, al zwenn zot, asiz avek zot, ekout zot problem. Lerla to met lame dan to pos, to fer enn sadaqa dan seki pou kapav anlev zot difikilte. Sa kalite sadaqa la, fer dan sa mwa Ramadan la. Pa zis sa, mo avoy sa gato, mo avoy enn degre, sa bann sadaqa fasil sa. Fer sadaqa, al kot dimoun mizer la, partisip dan so soufrans. Zis to al kot enn dimoun, to asize, to ekout so problem, mem to pa donn li nanye, to kone ki ete sa? To kone ki ete sa? To kone kouma li soulaz sa dimoun la? Zordi nou, nou krwar ki zis bizin nek fer larzan done, bizin fer donn manze, bizin kit sa. Nou pena letan pou al kot dimoun la, ekout li, ki so problem. Ena dimoun pa bizin to manze, li pa bizin to rasion, li bizin to sipor, li bizin to konsey. Sa bann kalite dimoun la, zot pa zwenn personn. Parski sa kalite sadaqa la, dimoun pa fer. Dimoun donn zis manze, dimoun donn zis rasion. Pou al konsey bann dimoun ki dan difikilte. Fer sa kalite sadaqa la dan lemwa de Ramadan. Partisip dan soufrans dimoun. Parski to dan enn mwa kot to pe kone ki apel soufrans lafin. To dan enn mwa kot to pe kone ki apel soufrans laswaf. Cher frère, chère sœur, le Prophète sallallahu alayhi wa sallam dir, "اتقوا النار ولو بشق تمرة، فإن لم تجدوا فبكلمة طيبة." Per dife, mem par donn lamwatie tam an sadaqa. Si zot napa gagne, alor, tann li. To pa gagne, to pena kas pou to donn tam, pou to donn gato, pou to donn manze, pou to donn rasion, to pena kas. Tann ki Leprofet dir. Mem par koz enn bon koze avek dimoun la. Enn bon koze ki to koz avek li, soulaz so soufrans. Enn dimoun malad, li pa kapav manze, to donn pa enn gro pat koumsa, to ale, to donn li. Ki li pou fer ar sa? Enn garson, so garson pas par deryer pa li. Ki sadaqa to fer? Ki sadaqa to fer? Par kont, to ti ale, to ti asiz akote sa dimoun malad la. To ti poz to latet, to lame lor so fron, to ti fer dwa ki li pou enn dimoun malad, to konsey li, to kone twa ki spesialis ena dan sa domenn la, li enn vie dimoun, li tousel. To'nn fer enn zefor. Li pena personn pou amenn li kot dokter. To'nn esey trase, mem pa twa. O nivo to jamaat, o nivo to ed sosial, nou'nn rod enn taxi, nou'nn amenn li lopital, nou'nn amenn li kot dokter. Sa kalite sadaqa la pena. Sa kalite sadaqa la pa'nn pe fer. Sa Ramadan la, fer sa lintansion la. Anou get inpe sa bann kalite dimoun la, sirtou nou bann vie dimoun ki finn et lese a zot mem. Nou bann vie dimoun ki finn et lese a zot mem. Bann frer e bann ser, ou kapav krwar mo pe exazere dan enn lepok parey. Dan enn lepok parey. Al rann ou kont par al rann enn vizit dan bann home. Al rann vizit dan bann home. Premie kiksoz ki sagrinan azordi, ou kone, ena frer, ena ser mousalman, mama enn kikenn, papa enn kikenn, vie dimoun. Ou kone kot zot ete, ou kone kot zot pou mor la? Zot pou mor dan ashram. Zot pou mor dan ashram. Ya Allah, to fer sa avek to mama. Ki kouraz to ena ta? Ki kouraz sa? To kit to mama dan enn plas kouma rantre enn gro stati. Nou pena nanye kont sa dernie zour la. Mwa, antan ki mizilman, mo mama so bann dernie zour al fini laba. Mo gard lor sa. Toulezour mo pe donn iftar dan masjid, mo pe donn dan, mo pe donn sa, mo pe donn sa. Gro som zakat mo tire. Oh, mo frer, to pa'nn konpran, to pa'nn konpran ki pese to pe fer. Ramadan pe vini pou to resezi tomem. Ramadan pe vini pou to retourn ver to mama ki feb, ver to papa ki feb, ver bann dimoun ki, vie dimoun ki malad, ki feb. Ramadan pe vini pou rapel nou, pou dir nou ena sa bann kalite dimoun la dan nou sosiete. Zot ena enn par depi nou konsiderasion. Ser frer, ser ser, ena de kiksoz. Ena de kiksoz ki kapav, ki anpes nou, normalman, ki anpes nou fer bon aksion. Ena de kiksoz, mo pou dir li bien vit e an bref. Bann frer e bann ser, ekout sa hadith la. Par bon aksion, par enn zour anplis ki Allah donn twa lor selwi ki fini rant dan kabar, get sa faver Allah la lor twa. Par enn zour. Aster, si Allah pe donn twa enn mwa Ramadan, konpare avek selwi ki fini ale, ki fini mor, konbien parmi nou, nou pa ankor kone la, Ramadan pe vini, Ramadan pe koste, konbien parmi nou ki pou ankor vivan kan lalinn Ramadan sa lane la pe paret? Zis Allah ki kone. Zis Allah ki kone ki'nn garde pou mwa demin, ki'nn garde pou mwa zordi sa lalinn la. Ou fek pe tande, dan so 21 an, 5 mwa maryaz, kan ou tande, ou anvi plere, me Allah so dekre sa. Kisannla parmi nou ki Allah pe ekrir sa? Pa kone. Nou krwar ladan. Akoz samem, fer dua ki Allah fer nou atenn lemwa de Ramadan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir ki ti ena de dimoun depi enn rezion ki apel Bali, enn kartie de Qudaa, ki ti aksepte Lislam. Li ti aksepte Lislam. Enn la, apre ki ti aksepte Lislam, apre kelke zour, li'nn al lager dan jihad, li'nn shahid. Li'nn mor shahid, enn shahid, avan so disan tous later, Allah donn li jannat. Enn shahid kan li mor, pa lav so lekor, met li dan so kabar avek so, vedir avek so linz ki li finn mor. Sa verti enn shahid. Lot la li, ena de, enn la li mor shahid, lot la, li mor enn an apre. Li mor enn an apre. Li finn gagn pou viv enn an apre li. Talha bin Ubaidillah, li dir, mo finn rev jannat. Enn sahabi, li dir, mo'nn rev jannat e mo finn trouv ki selwi ki ti mor apre la, selwi ki mor enn an apre la, li finn et admi dan jannat avan selwi ki ti shahid. Selwi ki mor enn an apre, li rant dan jannat avan selwi, avan sa martir la. Li sirpas sa martir la. Mo finn etone par sa. Alor, landime matin, mo finn al kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Mo finn dir li, Ya Rasulallah, mo finn trouv dan mo rev tel, tel kiksoz. Enn tel, li'nn sirpas so frer shahid, li'nn rant dan jannat avan li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, eski apre selwi ki finn shahid la, vedir selwi ki mor enn an apre la, Sannla, li pa finn gard roza Ramadan, li dir li gagn enn Ramadan anplis ki lot la. Lot la inn mor shahid, sannla inn gagn enn Ramadan anplis. Li sirpas so frer shahid dan Jannat, dan Jannat. Eski li pa finn fer 6000 rakat, etan rakat, vedir swalat, dan sa enn lane ki li viv anplis la? Bann frer, bann ser, si Allah pe donn nou lokazion, Allah pe donn nou ankor enn Ramadan, se pa pou gaspiy li, se pa pou fer pares, se pa pou fer neglizans. Vwala ki nou devwar, ki nou responsabilite anver Allah, si Allah pe donn nou sa kado la. Nou demann Allah rant nou lakonpreansion ki bizin. Nou demann Allah aksepte nou parmi bann ki pou profite kouma bizin. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont shaytan, pardonn nou, pirifie nou, avan ki nou rant dan sa gran mwa la. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.